Mae'r fideo yma yn mynd i barhau i edrych ar debygolrwydd ond y trwy'n dau ddigwyddiad. Yn y bag o lotion oedd gen i, roedd 8 afal, 8 mefus, 14 mafon, 7 lemon, 11 oren a 12 pin afal. Mae'n cael ei roi mewn bag tywyll. Rwy'n dewis un allan ar hap, nodi ei liw ac yna ei roi yn ôl. Rwy'n gwneud hyn eto. Cwestiwn sy'n gen i, beth yw tebygolrwydd o ddewis ddau lotion lemon? Mae yna ddau ffordd o wneud hwn. So ni'n mynd i edrych ar y ddau. So pa yw beth yw tebygolrwydd o ddewis lemon y tro cyntaf? Wel, mae yna 7 lemon allan o 60 yn y bag. So mae gen i 7 allan o 60 o siawns o dynnu lemon mas o tro cyntaf. Os fi'n tynnu fe mas, nodi ei liw a fi'n rhoi yn ôl yn y bag, mae dal 60 lotion yn y bag. So os fi'n neud eto, beth yw tebygolrwydd o ddewis lemon yr ail dro? Mae'r un faint o lemon yn y bag allan o'r un faint o lotion. Ond mae'r cwestiwn fi wedi gofyn, beth yw'r siawns o ddewis lemon a lemon, sef 2 lemon. So be fi'n neud, fi'n cymryd 7 dros 60 a fi'n lluosi fe gyda 7 dros 60. Mae'r gair bach A yn meddwl lluosi pan ni'n sôn am tebygolrwydd. So os ni'n cofio sut i wneud fracsiynau, lluosi fracsiynau, lluos o'r top 49, lluos o'r gwaelod 66 yw 36 a wedyn ychwanegu 20. A dyna ateb ni. Dyna'r siawns o gael lemon o tro cyntaf, rhoi yn ôl y bag a wedyn yr ail dro. Ffordd arall o edrych arno fe yw fel hyn, a ni'n cael hwn y diagram cangen, tebygolrwydd. So, dewis cyntaf, y siawns o gael lemon yw 7 allan o 60. So, y siawns o peidio cael lemon yw y gweddill, sef 53 allan o 60. Os fi wedi cael lemon y tro cyntaf a fi wedi rhoi yn ôl yn y bag, wel, y siawns o gael lemon yr ail dro yw 7 allan o 60. Os fi wedi cael lemon y tro cyntaf a wedyn wedi rhoi yn ôl, y siawns o peidio cael lemon yw y gweddill, sef 53. Posibiliad arall yw bod fi heb gael lemon y tro cyntaf, ond y siawns bod fi yn cael lemon yr ail yw 7 allan o 60. Y siawns bod fi heb gael lemon y tro cyntaf, a wedyn wedi rhoi yn ôl, a dal yn rhoi 53 allan o 60, bod fi ddim yn cael lemon yr ail dro. Y clyw fan hyn yw bod ni'n lluosi ar draws y canghennau. So, siawns o gael lemon, a wedyn lemon. Chi'n gallu gweld beth ni angen wneud. Ni angen lluosi y 2 gangen hynny, sy'n rhoi'r un ateb ag oedd gen i uwchben. A chi'n gallu wneud hyn am pob 2 cangen. Ond ewn ni edrych ar hwnna rhywbryd eto. Beth sy'n gen i dros y dudalen yw ymarfer bach i chi i edrych arno. Beth yw tebygolrwydd o ddewis oren y tro gyntaf? Beth yw tebygolrwydd o ddewis oren yr ail dro? So ystyriwch bod chi'n rhoi y lotion nôl yn y bag. Beth yw tebygolrwydd o ddewis 2 lotion oren ar hap? B. Yn lle sgwennu hwn i gyd mas, beth yw'r tebygolrwydd o ddewis pin afal ar hap y tro cyntaf? Chi wedyn yn rhoi yn ôl. Beth yw'r tebygolrwydd o ddewis pin afal yr ail dro? Beth yw'r tebygolrwydd o ddewis 2 lotion pin afal ar hap? A wedyn fan hyn, fi eisiau chi gael gof i edrych ar afal, chans o gael afal mas, nid afal mas yr ail dro, nid afal mas o'r tro cyntaf, wedyn afal yr ail, nid afal y tro cyntaf, nid afal yr ail. Triwch lenwi'r bylchau
fi di gadael. Ok? Pob lwc, mwynewch. Peidwch fwyta'r losin.